ma panen praegu käima. Ma kõigepealt tervitan teid kõiki alanud ja juba kestva uue aastaga. Nii et aasta on käimas, meie vähemalt meie kalendri järgi, kuigi siin mõned kalendrid ütlevad, et kukke, punase, tule kukke, mis iganes, aasta on veel tulemas, aga see selleks. Meie aasta on juba käimas ja tänaseks kõigepealt tahakski siis rääkida nüüd, mis on uut uuel aastal, millised üldse uudised on. Kõigepealt kõige suurem uudis on see, et tänane webinar, minu selja taga te näete seina ühes pensionaadis. Me oleme ise praegu kogunemas Slovakkiasse, kus toimub nädalavahetusel toimub foorum, Euroopa investorite foorum ja siin toimub suur üritus. Ja seoses sellega me oleme juba siin, teeme natuke tööd ja tänane webinar Eesti keelne käibki just siit sellest pensionaadist. See on üks selline huvitav kuivõrd uudis. Üks hetk, kas saab sealt telefoni välja lülitada? Nii, siin on palju teisi, kes on ka kuskil lähedal ja kõigil on mingid askeldamised. Nii et asjad on käimas, mis veel on uut tähendab? Noh, uut on kõigepealt see, et tänane webinar ma keskendungi ühel hästi uuel asjal, millest on paar sõna olnud juttu. See on upline lisand, te näete seda praegu siin ekraanil. See on uus, noh, ütleme niimoodi, liides või lisand meie kabinetis, ta ei ole sund... Keegi ei sunni seda kasutamast, aga see on üks selline instrument, mis võimaldab hästi edasi töötada, kellel on võrgustik ja meeskonnad ja kergendab tugevalt selle inimese suhtlemist oma nohteme struktuuriga, ütleme niimoodi, ja selle läbiviimist algusest lõpuni. Ma teen väikse sellise esituse teile. Materjalid ja üldse selle programmi ja selle liidese sisse toomine praegu on käimas meie programm varustusse meie kabinetide juurde ja see on tasuline, see tuleb osta, tal on pool aasta ja aastamaks, aga kõigepealt räägime sellest, mida te annab ja mis mõte on sellel asjal olemas. Teiseks veel, mis on uut, tähendab on see, et ma kõigepealt tuletaks teile meelde, millised muudatused on uuest aastast või ütleme isegi niimoodi, et detsembri kuust. Võibolla mõnel on see niimoodi, noh, ütleme, ei ole päris aktsepteeritud või noh, ütleme, ei ole nii aktuaalseks muutunud, aga igaks juhuks aeg on veel 20. jaanuarini ja mõnes küsimus on ka jaanuari lõpuni. Noh, kõigepealt nõnda nimetatud kurikuulsed kurikuulsed või siis juba ammused 100 boonus või 100 kinke aktsiat. Te teate, et see võimalus on nüüd kadunud, aga on juures no, kutsujal või siis sellel, kelle ta kutsub, et selle inimese pealt, kui ta on kutsutud enne no, mingi periood seal enne 1. detsembrit, ütleme niimoodi, ja ei ole siiamaani investeeringut teinud, kui see inimene või need inimesed teevad investeeringut, siis kutsuja saab 300 aktsiat, boonusaktsiat. No, minu arust on see on ikka päris hea ergutav vahend ja see peaks töötama ja miks ka mitte. Seda enam, et 300 aktsiat, see on tulevikus 300, aga võib-olla 3000, aga võib-olla ka $30,000, aga võib-olla see on ka mingid muud, tähendab raha ühikud, mis saavad olema. Ja ma eriti ei kahtlegi, et ilmselt mingisugused uued rahaühikud tulevad, aga igal juhul see võib olla päris niisugune hea ja turske pakk, aga selle jaoks tuleb natuke vaeva näha. Nii et palun seda mitte meelest lasta.
Tähendab, siis teiseks on veel selline asi, et pööran teile tähelepanu sellisele asjale, et kabinetis igal ühel on olemas investeerimisvõimalused. Investeerimisvõimalus eriti on see uue aasta või noh, aastavahetuse pakett ja ma pööran tähelepanu, seal on mitmesuguseid 25, 100, 200, 200 selle paketile. Minu jaoks oli see ka niimoodi päris nüüd huvitav. Kõigepealt, noh, ütleme, kõiki asju võrdled. Ma hakkasin vaatama ja tuli välja, et sisuliselt võrreldes teise paketiga, mis on seal alla 200, 200 korda 9, mis summas teeb siis järelmaksuga 1800, aga kui teha kolm, seal on mitu võimalust, eks ole, kolm korda esimene kord, kolm korda 200 maksta, see annab juba teatud boonuse, see annab uue aasta boonuse ja kui need boonused kõik kokku lugeda, siis tuleb välja, et see pakett annab päris tõsise diskonti ja see diskont on 1,236. Ehk siis selle asemel, et kui hariliku paketiga saad 378 000 aktsiat samasuguse, noh, ütleme, samasuguse paketi investeeringul, siis antud juhul sellel variandil on see aktsiate hulk on märksa suurem ja kui ma ei eksi, siis see on sirka, mis ta seal oli, ta on siis kokku on ta seal 425 vist või? Jah, 425 250. Ehk teisi sõnu on see noh, päris tõsine selline kutse, mida tuleks võiks teha. Mis veel tähendab, tahaks teile sellist, noh, ütleme, uuemat öelda, on see, et käib ettevalmistus ja tulevad veel päris huvitavad muudatused marketingis. Eriti soodsaks hakkab muutuma juriidiliste isikute kutsumine investeerimisse. Ütleme, sellise toe annab veel selleks ka see, et jätkub töö assotsiatsiooni ettevalmistamises. Kuigi ütleme niimoodi, et noh, mingil määral on see uudis, ütleme niimoodi, et kui ma tutvustasin Minskis meie partnerid, ehk siis noh, peakontorid, ütleme niimoodi, seoses selle assotsiatsiooni ideega, siis noh, ütleme niimoodi, et reaktsioon oli järgmine, et ärge praegu sellel eriti palju tähelepanu pöörake, kui on keegi, kes sellega tegeleb muu tegevuse kõrvalt, siis jumala pärast, aga oluline on praegu investeeringud. Ja see viitab sellele, et tõesti investeeringute, noh, ütleme selline jätkuvus on aktuaalne ja kui ma küsisin Junitskilt, et noh, okei, et oletame, et mitte oletame, aga me teame, et on lähenemas suuri investeeringuid kogusummas. Esimesed maksed on käimas või nende noh, vormistamine, ettevalmistamine käib. Et kuidas see mõjutab? Ta ütles, et ärge muretsege, finantsvoogudes on palju selliseid noh, ütleme, materjale ja eriti noh, mingil määral ta on selline vana uudis, aga ta on sellegi poolest sellegi uudis. On see, et aktsepteeritakse ja tuuakse uued võimalused vahetult investeerida konkreetsesse objekti. Kas siis ütleme kiirtrassi ankrutaladesse, kiirtrassi kilometritesse, kiirtrassi elektrivarustusse, kiirtrassi junibussi ehitusse. Kas siis seal on veel mitmed teised objektid, ma ei hakkagi neid praegu kõiki nimetama, neid on seal suur hulk. Näiteks veel üks selline suur võimalus on olemas ka ratasmootor tootmise finansseerimisse ja selle tootmise, noh, ütleme niimoodi, rahastamisse vahetult otse. Seal on tarvis ühteist seadistus sisse panna ja selle seadistuse noh, soetamisse. Nii et need investeeringud saavad olema eriti sellised, noh, ütleme, objektipärased.
nii et selline asi on ka tulemas, aga neid ettepanekuid praegu, noh, nende ettevalmistamine käib. Mis veel? Aga noh, ütleme niimoodi, peamised sellised uudised ongi praegu teile öeldud. Ütlen veel nii palju, et meeldetuletuseks, et selle nädala vahetusel siis 14.15, ma eksi on niimoodi vist, jah? Jah, 14.15 on siis siin kõrgetes Tatrates on Euroopa foorum, aga vahetult juba 17. jaanuaril toimub Riias. See ei ole küll foorum, aga Riias on selline, noh, ütleme, laiem seminar esitlus ja tutvustus, kus siis esineb ka Sergei Sibirikov. Sinna tulevad mõned, noh, sellised ametlikud tellijad kuulama, vaatama, saab nendega seal suhelda. Kellel on Riias või Lätis on partnerid, palun neid siis teavitada. Sellest koht ja aeg saab, kabinetis saab sellest täpsemalt teada. Ma praegu ei oska teile neid aegasid öelda, aga see on ilmselt õhtune aeg 17. kuupäeval, kas oli 18.30 või 19, kui ma ei eksi. Aga see saab olema meie kabinetides, see informatsioon kindlasti on selle nädala jooksul juba välja pandud. Kui ei ole välja pandud, siis see pannakse välja. Nii et nii palju siis ütleme selliseid, noh, jooksvaid uudiseid. Kui teil on küsimusi, neid võite kirjutada siia, kus te panite oma, et mind on kuulda. Ja ma läheks siis praegu edasi. Veel vaadake, ma toonitaks veel sellist asja, kes olid täna natuke varem siin webinaari platsil. Ma spetsiaalselt näitasin, see on küll venekeelne tekst, oli sellel kapslite, noh, ütleme, kapslite panek tulevastele põlvkondadele 15, 50 ja 100 aastat. Nii et mina loodan igal juhul esimesed kaks kapslit veel näha, kui need välja tõmmatakse maast seal Minski lähistel Marina Gorkas, kus need Junitski sängitas, noh, spetsiaalses pandi kaevati ja valati betooniga kinni. Aga see oli hetkel, millal seal oli tüher maa oli ümber ringi, oli näha seal, et buldooser alustab tööd, kõik olid ärevuses, alles pandi ka esimene tala sellele tarale, mis hakkas tulevikus pidi hakkama ja ta on praegu juba ümber seal, mis siis piiritleb seda ekotehnoparki ümbritsevast maailmast ja on selline kaitsetara juba täitsa olemas, aga see oli esimesed sammud. Ja tollel ajal asi oli, noh, oli selline nagu ta oli. Ja järgmine selline, noh, ütleme, pilt oli see, kus siis oli näha, kuidas ma näitan seda veel teile korrakese. Näete? Nii et siit on näha, et asi on tugevalt edasi liikund. Noh, siin võib mitmed moodi seda käsitleda, aga sellegi poolest on, tähendab, riprööpal on olemas unibus või unibike, mis liigub. No okei, et kui küsida, mis kiirusega ta tollel hetkel 29. novembri liikus, see oli natuke 40 km tunnis.
Need relsid või siis noh, ütleme rööbas ei olnud veel spetsiaalse betooniga täidetud ja ei olnud ka pingestatud lõpuni need noh, ütleme traatpingestus või siis need pingetraadid ei olnud pingestatud. Aga nüüd on see kõik olemas juba. Me kogu aeg liigume edasi, toimub lähiajal, me võime juba jälgida seda, kuidas asjad ja kuidas Unibus liigub sellel trassil. See on linnatrassi, tähendab mitte peal sõitvad, aga rippvariantide katsetustrass ja sertifitseerimistrass kõrval toimub selle kiir, ülikiir transporti ja linnatransporti, mis sõidab pealt, ehk siis pealne variant selle katsetuste trassi ette valmistamine 1,2, noh, ligi ja seda kilomeetrit selline, ütleme, trassi alus ja toimub juba selle trassi edasi viimine kuni 16 kilomeetri nii kogu pikkuses. Dokumentatsioon on juba lõppfaasis, kooskõlastused on kõik tehtud ja ehitus, kui ta ei ole veel alanud, siis algab iga hetk, aga teatud töid juba tehakse seal. Ettevalmistustöid null, ütleme sellises null faasis. Nii et näete, sõbrad, ja see vahe selle, ütleme, esimese video ja selle video vahel on natukene üle ühe aasta. Natukene üle ühe aasta. Nii et protsess tugevalt liigub. Nüüd ma lähekski edasi sellega, et mida see upline iseenesest tähendab ja mida ta üldse võiks anda ja mille jaoks ta üldse on noh, vajalik. Vaadake, mis on kõige suurem häda, kui inimesed, sina, mina või ükstas kõik, kes meist, kes te kuulete mind ja mina teie ka kaasa arvatud, tähendab, alalõpmatud on terve rida probleeme. Kabinet ei ole mõeldud selliseks noh, võrkturundus või siis ütleme selliste pakkumisturundustööks eriti, kuigi ta teatud noh, on juba ratsitud ja ta on ettevalmistatud, teda kogu aeg täiendatakse, aga vaadake, nii kui siin üks meie kolleeg ütleb, et noh, ütleme, et kui auto on siis ütleme Ford, siis temast on raske teha Mersut, eks ole, aga teatud mõttes Fordi on võimalik ratsida, nii et need ütleme sellised täiendused meie kabinetis toimuvad, aga selliseks noh, ütleme tugevaks toeks saaks olema see, kui me saame sellise liidese, mida võib kasutada, see ei ole sund asi, see on tasuline ja mis ta ise enesest ja mida ta võiks anda ja mille jaoks teda reeglina kasutatakse sellised asju. No vaadake, küsimus on selles, et olukord turul maailmas sellise mitme tasandilise marketingiga, multi-level marketingiga on niimoodi, et turundusharu on hõivanud ütleme aastane käive üle 200 miljardi euri juba. Ja ütleme, see tähendab seda, et üle 100 miljoni soovitusturundaja on maailmas olemas. Ja iga miljon tuleb vähemalt isegi üle juba uut turundajat tuleb kuus. See on kõik ilus, aga mis toimub tegelikkuses? Näete, probleem, mis on probleem? 95% ja see ei ole kellegi jaoks uudis tähendab, see on fakt on selline. See on selline sünge protsess. Noh, paljud, kes me siin täna oleme koos, me oleme teatud turundustes juba olnud viimase 20 aasta jooksul vähemalt. Ja me teame, millest, noh, milles on probleem, eks ole, aga sellegi poolest 95% turundajat ei saavuta oodatud edu. Ja see sugugi ei ole ainult sellepärast, et inimesele jätku seal mingit, ütleme, noh, ütleme mõistmist või järjekindlust või veel midagi. Ja põhilisteks kitsaskohtadeks, noh, süsteemselt on või välja tuua tee, et see selle, et toote esitamine jääb nõrgaks. Üks kasutab ühte, teine kasutab teist, kolmas kasutab kolmandat. Meil on suur võimalus, valiku võimalus on ülimalt suur, ja me pidevalt takerdume. Süsteem, ehk siis toode pidevalt uueneb. Kui ma täna teilt küsiks, mis siis tegelikult meie toode on, eks ole,
siis ma , teid on , meid on praegu siin 14 inimest koos minuga ja siis 13 kindlasti ja mina kaasa arvatud , eks ole , tugevalt võiks erineda meie sellised , noh , ütleme kirjeldused toote suhtes. Üks räägiks ühte, üks ütleks, et noh, toode on ikkagi aktsiad, eks ole. Kolmas või teine ütleks see, et ei, toode ei ole aktsiad, toode on ikka junibuss, eks ole. Kolmas ütleks näiteks seda, et ei, vaadake, et ikkagi tugev toode on tehnoloogia. Ja hakkab rääkima tehnoloogiast, hakkab rääkima sellest, et millised võimalusi on olemas ja nii edasi. Ja nii edasi, nii edasi. Ja tuhat üks, keegi ütleb, et ei, vaadake, hoopiski toode on need paketid, mida meile pakutakse kabinetis. Ja teatud mõttes igal ühel on natukene õigus on olemas. Kes on mind kuulanud, noh, ütleme, enda jaoks ma olen selgeks teinud, aga ma ei pruugi olla tõde esimeses instantsis, kui ma ütlen niimoodi, et ütleme, meie toode tegelikkuses on kolm ühes. Ehk siis ühelt poolt on olemas nõnda nimetatud tehnoloogia. Tehnoloogia on, noh, ta on teatud mõttes patenditud, tal on teatud mõttes, on mitte teatud mõttes, aga tal on olemas hinnangulised kriteeriumid, ta on kirjeldatud, aga ta ei ole midagi, kui ta ei ole sertifitseeritud. Aga sertifitseerimise annab ekotehnopark, ehk siis on olemas tehnoloogia, võib öelda, et see on toode, aga ta ei ole lõplik toode. Ta muutub tooteks siis, kui on sertifitseeritud. Aga sertifitseerimine on võimalik siis, kui me investeerime. Aga kui me investeerime, saame aktsiad. Ehk teisi sõnu, aktsiad, tehnoloogia, aktsiad, ekotehnopark, investeeringud, need asjad on kõik omavahel seotud ja tegelikuses see ongi kõik toode. Nii et selles mõttes esitamine jääb nõrgaks. Isegi see, mis ma teile praegu siin jorasin, on suhteliselt kontroll üldine, aga ma tõin kui näite, eks ole. Nii et toote esitlemine. Teine, kliendiga suhtlemine ning abistamine otsuste tegemisel. Kuidas see asi käib? Et no jah, et vaata, mina investeerisin, kõik investeerivad, sa saad rikkaks, nii edasi. Aga jääb vajaka siin palju. Ja inimesed lähevad minema, hakkavad mõtlema ja unustavad hoopis ära selle loo. Edasi, kliendi baasi haldamine. Kellegi on seal paperi peal kirjutatud. Keegi peab mingit, ütleme, riestrit, keegi peab tabelit, kellegil on märkmikus ja nii edasi, nii edasi. See on tohutult raske, ei ole organiseeritud ja nii edasi. Ta ei ole süstematiseeritud. Ainsatel vähestel on seda, kellel on see asi korras. Meeskonna loomine, koolitamine ja juhtimine. Mitte juhtimine, aga noh, ütleme, suhtlemine meeskonnaga. See on ka probleem. See on suur probleem. Meeskonna iseseisev kasv ja duplikatsioon, ehk siis dubleerimine. Noh, vaadake, üks dubleerib ühte, teine dubleerib teist. Süsteemi ei ole kui sellist olemas ja vaadake, kui selle sisse toomine on vajalik. Ja nüüd tulebki probleem, et mis selle probleem, mis tekitab selle, et klient kukub välja või 95% kukub välja inimesi, ja klient ei mõista, milles on asi. Esiteks suur ajakulu, midagi on tarvis teha, eks ole, ja on olemas hirmud. Vot see kõik tekitab selle, see, et on olemas sellised miinused, aga miks seda on tarvis, miks on tarvis parendada, on suur ajakulu ja tähendab hirmud. Ja nüüd lähme edasi vaata, mis veel siin asi toimub. Nii. Peale kõigi selle, 95%, kes ebaõnnestusid, nad alati ütlevad, et kahjustavad soovitus turunduse mainet need inimesed. Ja ütleme niimoodi, et klient ei mõista pakkumist, eks ole, turundajad loobuvad, võtavad ära võimaluse andjalt ja lähedastelt, endalt ja lähedastelt vabandust, eks ole, muutuvad negatiivseks ja soovitus turunduse suhtes. Ja selles mõttes on see mitmetasandiline marketing on tugevalt kahjustatud. 95% inimesi tulles välja ükstas kõik millisest businessist sellega ka tegelevad. Nii et see on ka, see pitsitab ka meid, kes me selle suunaga tegeleme. Ja nüüd ongi niimoodi, et
vajadus , milles on siis vajadus , eks ole , selles , et oleks olemas pakett , mis on hästi lihtne või instrument , mis oleks hästi lihtne , mugav ja tulemuslik . ja selle asjaga tähendab , see annabki võimaluse , tähendab , sellest tulenevalt on turul selge vajadus , et vot see toode oleks või see liides oleks selline , et ta annaks siis , ütleme , lihtsalt tegutseda , mugavalt ja tulemuslikult . nüüd vaatame siis , ütleme edasi . tänaseks on veebi , no jaa , siin on veel niisugune informatsioon , et tänaseks on tõesti praegu veebikeskkonnas on mitme , noh , ütleme hästi palju võimalikke vahendeid ja müüjaid , kõiki , mis iganes siin ka noh , ütleme , tahad , võid müüa või võidakse müüa , müüaksegi ja turundus on tugeval , nägite , mis need numbrid seal ütlesid , eks ole . tooteid on igasuguseid ja teenuseid on igasuguseid ja see maht kogu aeg kasvab , see on fakt . nii , nüüd on , me usume , et tänapäevaste vahendite ja lahenduste juures saab , mida saab täna teha , ütleme , need , kes meile selle välja töötasid , on veendunud ja mina olen nüüd üha rohkem veendunud ka selles , et saab lihtsustada tööd , kui võtta kasutusele selline , noh , ütleme , asjalik vahend liides . parandada info kvaliteeti saab ja sellega tegeldakse . maandada hirme , et asi ei lähe edasi , ma ei leia kuskilt midagi , õigel ajal oska küsimustele vastata , hakkan kabinetis sorima , ei leia ja nii edasi , nii edasi . tõsta sissetulekuid on võimalik . see on tõesti niimoodi , et kui mul on süsteem , mis töötab , mis annab mulle võimaluse tegutseda tulemuslikult , see annab , see mõjutab tugevalt ka sissetulekut . ja loomulikult sellega ka pareneb mitmetasemelise marketingi ehk siis multi-level marketingi maine , aga noh , see ei ole meie peaeesmärk , aga sellegipoolest tulevikus on , noh , ütleme , kui me suhtleme ja organiseerime oma tööd viljakalt , meie endi suhe muutub ja hakkab ka ümberringi suhe muutuma . nii et see on ikkagi upline , annab selle võimaluse . nüüd ma ei tea , kui hästi on teil näha , aga ma katsusin seda suhteliselt suurendada nii palju kui võimalik . Upline on selline , ütleme , äri juhtimiseks on olemas seal terve rida võimalusi , ma ei hakka praegu detailidesse laskuma , seal on sammud , eks ole , et tuua partner alates tema registreerimisest kuni , tähendab , esimese investeeringuni , kõik võimalik informatsioon salvestub siin , kõik võimalikud lihtsad materjalid saavad talle saadetud , asi fikseeritakse , on , minul on , kui ma seda kasutan Upline liidest , mul on siia tagasiside sellest , et kas ta on vaadanud , on ta tervikuna selle läbi vaadanud , on ta kuulanud , on ta kasutanud neid , tähendab , selgitusmaterjale , on ta küsimustele , tähendab , küsimusi esitanud ja nii edasi . sellest kõigist on võimalik teada ja on võimalik temaga operatiivselt suhelda . kõik on olemas selles liideses , ei ole tarvis mingisuguseid märkmikuid ega midagi pidada . ja seal on , tähendab , terve rida videoid , sellised videod , mis on siis , ütleme , 20-st 35 sekundist kuni 2,5 minutini , mis selgitavad , mis näitavad , mis tõendavad , mis juhendavad . nii et see asi on suhteliselt põhjalikult praegu läbi töötatud . edasi , kokkuvõtteks võib öelda nii palju , et vaadake , kui võtame , mitte kui , aga me ta kindlasti võtame , küsimus on selles , et noh , see annab võimaluse , nagu ma seal eespool oli ka meestel kirjutatud , et kõigepealt annab lihtsamalt ja kindlamalt töötada , aga teiseks ka sissetulekuid mõjutab , eks ole  ja see annaks võimaluse mul ja sellel , kes hakkab kasutama Upline'i , etteöeldes võib nii palju väita , et tagada oma meeskonna efektiivset kasvu esimese liiniga allpool
seespool , noh , ütleme allpool liinides asetsevate inimestega . See võimaldab hästi edasi anda duplikatsiooni ehk siis dubleerimist kasutada , säilitada edastatava info alati autentsena ehk siis uuendatuna ja vastavana reaalsele situatsioonile ehk sellele , mis toimub , noh , ütleme majanduskapitali ja siis põhikampaania Minskis ja ka sellega kursis hoida , mis toimub ka Ecotehnopargis , rääkimata tulevastest sihtprojektidest . see on eraldi ooper ja seal tugevalt ka jällegi aika paitama upline . Sa saad , noh , ütleme inimene saab viia läbi rahvusvahe , noh , ütleme viid äri rahvu , inimene saab viia selle äri rahvusvaheliseks ja teisi keeli kasutada . nii et ei pruugigi isegi , noh , ütleme eriti ise seda keelt tunda , aga praegu esimesel etapil see saab olema , liides saab olema inglise , vene ja eestikeelne . see on niisugune , noh , ütleme hea võimalus , meil kolm keelt on esialgu ja kohe ta tõlgitakse ka kõikidesse nendesse keeltesse , mis on meil kabinetis olemas . nii et see on jällegi suur , suur tugi , ei ole tarvis jällegi sorida , kus need ingliskeelsed materjalid on , aga see on üldse tõlgitud , vaadake , kabinetis ei ole ühte jälle , seda tõlget ei ole , seda infi ei ole üldse selles keeles , mis keeles ma talle sinna saadan , jälle kogub see vene keel ette ja nii edasi , nii edasi . nii et see on tugev tugi sellele , et asja ajada just läbi selle upline liidese . Ja noh , loomulikult igaüks , kes sa oled , eks ole , sa saad lihtsustada oma tööprotsesse ning vabastad tugevalt oma aega . mis siin ikkagi salata , ma võin omast käest öelda , ma arvan , et ma ei ole kõige jobum , eks ole , et ma olen tohutu aja massi pannud sellistele , noh , tühjadele , tuimadele liigutustele , otsimistele . noh , see on tegelikult ressurssi puistamine , pillamine . me ju kõik teame , et meile issand jumal või kõrgemad jõud annavad igale ühele 24 tundi , iga jumala päiksepäeva alguses ja küsimus on selles , kui palju me tuhlame seda aega ja kui palju me seda efektiivselt kasutame ja mis me sellest saame , et kas me oma närvirakukesi tervendame või ütleme , säilitame rohkem , kas inimene liitub või ei liitu . Ja pärast on ka , noh , ütleme märksa , mitte märksa , aga tugevalt erineb see keskkond , kui sa kasutad või kui sa ei kasuta . nii et see liides annab kõik selle ja seoses sellega ma väidan nüüd nii palju , et esialgu hakkab see toimuma kolmes keeles , eesti , inglise ja eesti keel , kus me teeme siis sellised , noh , ütleme webinarid , kus siis hakkame , noh , ütleme 15-20 minuti kaupa instrueerima , kuidas paremini kasutada . Upline on suhteliselt , ta on tohutult lihtne , aga sellegipoolest te saate inimesi kutsuda siia ja mitte ise , noh , ütleme oma aega nii palju raisata , aga me saaks koonduda ja webinari raamides seda paremini läbi viia . Nii et see hakkab toimuma ja ilmselt selle kuu lõpust saab käima katsevariandi , kus me saame siis tutvuda juba internetis tasuta . saame tutvuda selle upline'iga ja natuke seda juba , noh , ütleme tšekkida . see , need ettevalmistused kõik käivad praegu . praegusel etapil käib selle liidese programmvarustuse sobitamine meie Capital , Skyway Capital platvormi programmvarustuse , noh , baasi , ütleme niimoodi . ja serverite , serveri sidumine , ütleme selle liidese või selle liidese sidumine meie serveritega . ja sellega praegu tegelevad programmeerijad . nii et see töö on käimas ja see on kõige parem uudis , kallid kolleegid . ja nüüd selle juurde , palju see hakkab maksma . näete , selline
esimene pakkumine on selline, et kes tegelikkuses maksab 12 kuud pakett $209, nüüd saadaval alates veebruar 2017 hakkab olema pakett, kui sa võtad korraga, eks ole, saad ühe aasta poole aastase hinnaga, natuke rohkem kui poole aastase hinnaga, eks ole. Pool aastat on 109 või 110, no ja ütleme peaaegu nii palju. Poole aasta hinnaga saad terve aasta, eks ole. Aasta pakett poole aasta hinnaga, näed, siin on isegi kirjutatud, et nii. Ja edaspidi see hakkab käima niimoodi, et 209 on aasta ja pool aastat on 119. Nii et igal juhul on mõtet ise soetada ja tähendab ka oma struktuuri selles mõttes, noh, ütleme niimoodi, ergutada, et ühes keskkonnas paremini oma vahel saaks, noh, ütleme edasi minna ja arendada. Nüüd mõni võib öelda niimoodi, et mul on juba öeldud muide. Ma suhtlen sellises, noh, chatis, kus on siis, ütleme, sihtprojektid, selli või projekti, võibolla mõnigi teist ka seal osaleb, ja seal vaate vahel tuleb välja niimoodi, et igasugused sellised liidesed, et mis me sellest struktuurist ikka arendame, et kauaks neid ikka aktseid on ja nii edasi. Kullakesed, vaadake, et need aktseid on jätkuvad ja lõpmatuseni kasutatavad. Esiteks. Teiseks, kui ütleme niimoodi, et neid objekte, kuhu tuleks investeerida, neid on ka veel lõpmatuseni üle terve maailma. Ma juba olen siin mitmel webinaari rääkinud. Ma praegu vaatan, et meil on siin ka kuskil vist olemas üks hetk, ma kohe teen selle lahti, kus olid need projektid olemas või need, ütleme niimoodi ülevaated, 8. etapp ja kus teie 8. etapp oli, see ei ole see. Üks hetk seda ei ole. See näiteks. Ei, see ei ole see. See ei ole see. Set kohe ma näitan teile. Ja see on natuke värskem. Näete, siin me juba vaatasime teiega, et milline meie potentsiaal on. Näete, see on juba märksa tugevam. Kohe ma näitan, siit ei ole minu seda näha, näete, siit on tugevalt näha, et juba see kilomeetrite potentsiaalsete tellimuste arv on üle 50 000 kilomeetrit, 55 000 kilomeetrit ja see summa on üle 250 miljardi dollari. Esimese kolme aasta jooksul saab olema, aga ma isegi täna juba võin öelda, et see horisont või siis ütleme maht, nendesse investeeringutesse, mis lähevad tarvis ehituste jaoks, trasside ehitamiseks, on üle 250 miljardi dollari esimese kolme aasta jooksul. Ja see on struktuur. Sinna lähevad ka, seal saab ka meie aktsiaid kasutada. Sellest me oleme ka rääkinud ja selle jaoks me ka assotsiatsiooni praegu, noh, ütleme, käib selle ettevalmistus teatud sellises mitte eriti aktiivselt, aga juristid tegelevad sellega ja see töö hakkab ka meil jätkuma, noh, on ta jätkuv, me sellega ka edaspidi tegeleme siin. Nii et ja kaheksas etapp on selline, nagu ta on, näete, te siin ka näete üleval, juba kaheksandas etappis on meil siin tugevalt võimalused olemas. Potentsiaal on suur, nii et selles mõttes ei ole mõtet siin eriti karta, et projekt mingil hetkel saab olema lõppfaasis. Me oleme praegu, näete, noh, kus ta siin kadus nüüd, kas on mind üldse, noh, me oleme praegu kaheksandal etapil ja siin on, näete, veel kuli 15. etapini on siin aega. Ma praegu hakka enam siia poole laskuma, siin, kus me rääkisime võimalikest aktsiate hinnast. Ja ilmselt me selle asja juurde kindlasti lähi ajal tuleme.
räägime veel natukene aktsiatest. Okei, nii, kas on praegu, kulla sõbrad, mulle küsimusi? Kõigi selle asja juurde, millest me täna rääkisime. Ei näe. Palun siia kirjutada. No, kui ei ole eriti küsimusi, siis ma praegu lõpetaks selle loo ära. Ja veel kord näitaks teile seda videot. No nii, ma näitasin veel korra, muide tuli meelde, et sama videot ma näitasin ka ühel suurte ametnike kokkusaamisel, kus räägiti suurlinna, ühe hästi suure linna, meie Baltikumi hästi suure linna transporti arengust. Ja ma nägin, kuidas nendel silmad hakkasid särama ja nad hakkasid hoopis teistmoodi ja pärast nad lõpus ise ütlesid ka. Jut seal käis sellest, kuidas arendada välja. Seal oli üks suur probleem, kuidas trammi trassi ei saa sealt, sellega ei saa lahendatud ühe elamurajooni probleeme. Ja nad ütlesid, et no ainuke lootus on Skyway võimalus ja nad ütlesid, et see, mida te praegu näitasite, see veel kord tõestab seda, et tõesti see on, selle tehnoloogia tulek on ülimalt lähedal. Ja järeldus oli, me pidime kohtuma kuskil 40 minutit kokku, olime koos ligi 2 tundi, valiti välja mitmed variandid, millest me hakkame rääkima nüüd 17. Samal päeval on päeva esimesel poolel, me oleme Riias ja seal saame nende inimestega kokku, näete, ma ütlesingi välja, mis linn see on, Riia tähendab, saame nende inimestega kokku ja räägime just sellest, kuidas arendada ütleme ette valmistada. Nad ütlevad, et tuleb alustada täna juba ette valmistust. Et kui eile te veel rääkisite, asi areneb, aga nüüd me näeme, et ta tõesti areneb. Ja tõsiselt peaarhitekt, transporti arengu spetsialistid, transporti osakonna juhataja meie mõistes. Kõik olid koos, kokku oli 8 inimest ja kõik tõsiselt teevad praegu kodutööd. Nii et inimesed saavad sellegi poolest, et finansseerimist täna ei ole veel. Aga mõeldakse selle üle, kuidas ja ilmselt me 17. ka sellest räägime, et kuidas selle asjaga võiks edasi minna. Nii et see on ka vesi meie veskile, kulla sõbrad. Struktuur oli sõna. Aha, ja kas struktuur rahastab trasside ehitust või trassid ostetakse all riikide või investorite poolt meie Skyway käest. Erki, struktuur oli sõna... struktuur, jah, ma sain aru. Jah. Mida te struktuuri all mõtlete? Rahastab? Noh, struktuur, te mõtlete ilmselt, et mingisugused, noh, ütleme, tellijad. Loomulikult. Jaa, loomulikult, aga ta päris ei ole nii ühene, nagu te praegu siin kirjutate, kui ma õieti teist aru saan. Vaadake, küsimus on selles, et võtame konkreetse projekti, mis on praegu käimas. Austraalia projekt, kuidas seal toimub? Tänapäeval siia maani on rahastanud, ainult 2 rahastajat on olnud.
Üks on olnud Minski, tähendab meie, ehk siis meie osaliselt, eks ole, ja teistpidi on olnud Austraalia firma, Roadhooki firma. Need kõik eelprojekti tööd on siit poolt tulnud ja paistab niimoodi, et praegu käib siis ütleme selliste samasuguste rahastajate puuli kokkupanek Austraalias. Ükski riiklik ega kohaliku omavalitsusstruktuur ei tohi seda enne teha, kui ei ole asi sertifitseeritud. Vastasel juhul nad tugevalt ametnikud riskivad. Nad, mida nad võivad teha? Nad võivad eluuringuid teha, finanseerida teatud mahtudes. Need asjad selle alla me juhtume. Aga ehitust või siis ütleme ehitustöid konkreetseid, neid ei, ei praegu ei rahastata. Nüüd peale seda, kui on tehnoloogia või sellest hetkest, kui tehnoloogia on sertifitseeritud, sellest hetkest juba võib juba hakata rääkima, et ka tulevad need struktuurid sisse. Ja selles mõttes, kui me täna räägime näiteks Riiast või Tallinnast või mis iganes, eks ole, siis nad näevad, jah, eeluuringuteks me võime aega 24 tundi, mis meil igal ühele antakse, eks ole, ametnikule, harilikule, surelikule, sinule, minule, me saame kasutada, me saame oma ametiaega kasutada, nagu nad ütlevad, me saame teatud, noh, ütleme sellist uurimistöödeks panna raha välja, teatud selliseks, noh, ütleme, ühiskondliku arvamuse uurimise peale ja nii edasi, nii edasi. Aga ehitusteks saab ainult sellest hetkest, kui asi on sertifitseeritud ja teda on, noh, lubatud ehitada. Vastasel juhul ei, ei tohi mitte midagi teha. Nii et selles mõttes ükski riiklik struktuur enne ei rahasta. Üks selline, noh, võib-olla hea uudis on teile ka see, ma ei mäleta, kas ma jaanuari või, veebruari või detsembri lõpus webinaril rääkisin, kuna seal oli, tuli just, tähendab, Kirill Badulin tuli Moskvast tagasi, seal koos, noh, ütleme, seal oli suur kohtumine selle üle, et ringtee, Moskva ringtee eelprojekt tuleb ka praegu juba mitte, tähendab, selle, shit, kuidas ta oli nüüd Eesti vene keeles, ta oli mõeldud kõigepealt teha hoopis teisel, noh, ütleme, teisel tehnoloogial, aga nüüd on see mõeldud, see on 260 kilomeeter. Ta on mõeldud nüüd tuua Skyway tehnoloogia peale üle, aga jällegi sellest hetkest, kui on sertifitseeritud, aga enne eeltööd, projekti ettevalmistused, need tuleb alustada ja need rahastatakse teatud mõttes, teatud osaseks ole, kuidas kokku lepitakse vahenditest kohalike omavalitsuste, riigi vahenditest, antud juhul siis ütleme, olenevalt sellest, kelle see projekt on. Aga ülejäänd ja loomulikult ka meie vahendid. Aga peale seda, kui on ta sertifitseeritud ja projekti ehitus, vaadake, me peaks praegu lahkama siis tervenesti selle, noh, ütleme, projekti etapid. Ja projektil on iga trassi, noh, ütleme, ehituses on viis põhietappi. Ja kolm ja pool nendest on ettevalmistusetapid. Ehk siis kolm ja pool nullist kuni, kuni enne, natuke enne neljanda etappi lõppu on eelprojektid kõik, eeltööd. Ja summa, mis sinna läheb, see on ligi 30% projekti maksumusest. Ja alles ehitus algab neljandast etapist peale. Neljanda etapi lõpus saadakse ehitusload, saadakse kõik võimalikud kinnitused ja võib need, noh, nimetatud alustada betoneerimist, ütleme, isegi mitte betoneerimist, aga kaevetöid võib alustada ainult sellest hetkest. Nii et ja see on siis juba poolteist, peaaegu jah, poolteist etappi. Ja kokku keskmiselt on siis ütleme ühe projekti kestvus on siis alates eelprojekti tööd on pool kuni poolteist aastat ja ehitus on siis alates pooleteistkümnest kuni kolme aastani teatud olenevalt sellest, millised projektid on, kui mis pikkused ja nii edasi. Aga noh, umbes niimoodi võib manipuleerida praegu ajaliselt, kui need hinnata omavahel. Nii et kõik asjad ei ole nii lihtsad. Aga teatud mõttes, jah, ma arvan, et
Erki, ma pikalt, aga teatud mõttes andsin vastuse teie küsimusele, aga natuke valasin või natuke näitasin ka teisi aspekte sellel küsimusel, mis seal taga võib olla. Kas on veel küsimusi? No nii, küsimus ei paista olema. Ma olen ka niimoodi hääle päris kõvasti maha juba rääkinud. Ma soovin teile edu kuni 20. jaanuarini, et kasutate kõik võimalused ära, mis oli uue aasta pakettidega meile pakutud. Osalete webinarides, kutsute siia ka oma tuttavaid, ärge häbenege. Investeerime ja tegutseme selle kuu edukalt edasi ja ees on meil pikk ja vilja rohke aasta. Nii et ei ole kaugel see aeg, millal muutub 8. etap 9. ja 9. 10. 10. 11. ja nii kuni 15. ja on meil sertifitseerimine ja Ecotehno Park on juba valmis. Ja see on kõik sellel aastal, kulla sõbrad. Ja ma ei välista, et kuskil lähiajal tuleb meil ka sisemine börs, kus me hakkame testima. Mitte meie aga firma, ehk siis põhikompani Global Transport Investment hakkab ja Eurasian Railway Systems Holding, JRSSH, hakkavad testima nende aktsiate hindu sisepörsil, ehk siis siseturul, kuhu me saame siis pakkuda oma aktsiaid, mitte pakkuda, nemad pakuvad hinna ja me vaatame, kas me pakume selle hinna eest oma aktsiaid või ei paku. Ja nii et me võime, kui teil on huvi, me võime ka sellest rääkida ja nii edasi. Nii et veel kord suur tänu teile, ilusat nädala jätku, talve aja jätku ja tulevaste kohtumisteni. Edu, head tervist! Teile ja teie lähestele.